Tungphlajak Khumulwng horsing sajak Khumulwng thungrung themrang akalai thanibo kuni botol kasete kasino yak shisulai kok shitalai yak tsalai mani thakmung krikya tipra motha BJP ni themrang rokbai Sokchawi khorok buri kherang ba sakham nogo hne kok shiljak tipra motha yak jombujula takozolani BJP party office sebai khrobjak thanibo tipra mothani yak tongo hne kok shiljak BJP thanai horok Jane kholawa tongma tipra mothani party office Sokchawi jawkha kok shiljamung kasajaka BJP ni bkha 12 takozala constituency ni hopring tabo Khumulwng tei Jane kholawa haino hai Khumulwng tabuk horsung sawi tongjawkha tipra mothabai BJP kunui bodolni thungrung themrang urpati thaniwo BJP party office Sokchawi jakha Khumulwngni BJP party office tabuk horsung sajak patiman thayo koktorma mani phaisho bakya Jane ni horbuthanai brindia rok nainedi chinimang kliwo hor ka hap kata na Belai kan Tungphlajak ये एकदम पूरा